Halo teman-teman, kembali lagi di channel Kata Sindu. Oke, di kesempatan kali ini kita akan melakukan sound test dari speaker for Connect dengan tipe QQ200 Pro. So, buat teman-teman yang mungkin masih galau, bingung, atau butuh referensi, semoga video berikut ini bisa jadi solusi atau mungkin bisa at least menutup rasa penasaran teman-teman. Oke, langsung aja kita dengerin bareng suaranya.
Nah, akhirnya tadi kita sudah cobain bareng ya. Gimana kalau pendapat teman-teman? Suaranya cukup bagus, biasa aja, atau ada pendapat lain mungkin? Nah, semoga video tes barusan bisa berguna bagi teman-teman yang lagi galau, bingung, atau butuh referensi tentang speaker ini dan membandingkannya dengan speaker-speaker lainnya. Jadi semoga video ini bisa jadi salah satu solusi buat teman-teman ya. Jadi untuk suaranya menurut saya cukup bagus dan memuaskan. So teman-teman, jangan lupa untuk di subscribe, like, dan di share jika dirasa bermanfaat channelnya ini. Kemudian jika ada pertanyaan langsung tinggalin aja di kolom komentar. Oke teman-teman, mungkin itu dulu video kali ini. Sampai berjumpa lagi di video-video yang selanjutnya ya. Oke, sampai berjumpa kembali. Bye bye.